Sa perandad ko. Sa perandad ko nga tayo kumaman. May daniro pa rin ko kumama. Kuko Papa. Hello. Maduhala. Vlogger. Kung kumama la, anay kayo mga babae. Opo daddy. Opo daddy. O iya itong pinugan Tagpira ini. Kung kumama. 75. 75. Kay mama hiya. kung Kuko Papa. Papa. Kung papa. Bratula. Libre. Libre lat Kuko. Kuko Papa na lat palita. Sa po nga. Wari kami papa din eh. Puro lang mama. Sige taladi. Basketball. Agi may vlogger ka man upod. Ito na ladi. Ito na siya. Vlogger. Vlogger. Adi na, babay na naman ito kumama. Okay. Ihatag na lahat yan. Bus. Okay nga, pare ko, kumama kayo. Hala, ba't buhok? Kaya sige ko mga kapansin ko pala. May nang buhok. Ano, hala, ba't yan ha? Kuko Papa na ini, kaya din haakon. Sige mo. Lalaki naman nakakadara. Arote. Lalaki naman nakadara, Kuko Papa na ini ha. Agad ito na, kay papa kaya mama. Mapa, gagaw sa nini.